Aprang si kardom kadukavi karbitis 2.0 YouTube channel long kilangara do ana fans tame la pen pini la so video long nali tum hanagi than ponji la bangki non scammer kimi angki klang la so scammer aputhak sinali tum pan pathiek pen la so video long nang than pachini ponik pon la pen ali tum stame la so video la bangki kilang nang ji la bangki kenang ikshot lo la si nali tum la so YouTube channel long jong sin nang ka homri milang putega chingon penali tum subscribe igon la pen latest update nali tum kilong versi afwan bela jan ta thegloni hodex ta menali tum berpon ik denon la pen la so videos ta menali tum ko anma share on share pon igon tang de non pathiek pen copy scam akimi ma la pen ko son son se ka chiri nang jima la so details ka dak pen chithan ponona la pen lang ponona tangke non pathiek pen chithan polona Assam police se hin pendak citizen mat public tumhan isi notice ki pipondo la pen la so notice la bangke non akimi scam la so puthak se alang litum ki pipon lo la pen nalitum stame Facebook page la pen kaprek website long Assam police website long dam stamina litum thek pon long exi la pen long pon exi la pen dak ke talks tame dolo advisor beware of digital arrest scam matinon scam kimi dag en nangki klang do scam mate kachong thui kachobai jo la sonatu la pen kidam tang hostaminili Airtel Payments Bank ala scammer la soputhas taminili than bachini pon iglo la pen pini puthot la bangke dak Assam police hin pen sidak kipi pon la so scammer puthang ni din ni tampan than pachini pon ikpo la pen la solo long ke tok pon ateng la bangke la sono Assam police has arrest alert you to a new scam involving fraudster posing as police officer. They may contact you via the phone, emails, or social media, claiming you are under investigation and demanding immediate payment to avoid arrest. Mate alang litum non la scam kimi bang la puson lo. Alang litum phones tamen ang call po lapen emails tamen ang lo ikpo lapen kalipul de social media Facebook WhatsApp bang tamen alang litum nang contact ikpo je nang contact alam thebang la son lo je nili la son son dimpen police officer sikipu lapen alang litum la scammer tum chini ji nang limen nang lirong ata chini thai ji nang litum agari motors do puta gari motor number anta alang litum pu thai thek ji lapen alang litum la son pupo je nang litum agari matela son chalan la pen kapre ke do lo matela son nang limen pen son case do jola son popo jo se so case close nang ji pulo tangte nang litum nan antang kanang sen ego parang litum bang nang papiri matedang ke the nang ke haba son phone ben stame nang kolik pogalte sms ben stame nang litum nang lo exi whatsapp lo stame facebook lo stame la pen adhogol atum labang ke chinni atum bang la puson poje ahok ta hai popo alang litum ka an matang ka ke hang la ansi la son bang pidun det titi atum do la si naya hormu pen kachiri nang ji kinang sot la pen police atum la bang ke kitya alang litum phone nang calls tame alang litum la son bang pupe original la police tumbang la pen non bang ke la fraudster mate la scammer tumbang non akimi scammer tumbang la police chikrong po police officer ni lila son popo la pen nani to men pen son na case 2000 popo la so case close nang ji afan lan ana tangka nang ji pula son nang ther nang hapo la sinali tum la son nang ther nang hap mate la son phone ay call do pula nali tum chingki dun de non kali pula nali tum tam stame tam dun igon la pen ther dun igon nali tum stame jola son la dak kipi pona teng pulote la pen stay safe mate kachiri nang zila bangkela son lo do not share personal or financial information mate nalitum nang ke hang personal details mate financial son bank details lai wi nalitum pidun de nang po la pen putha dake tok pondo thulang do not transfer money or make payments to unknown person la pen jongsi by chance son scammer dum nang call la pen la son jithani li la son police la pen police officer lan an tangkar nangji hazadi lahai ban ali tum pidon de nang po la pen
Take talk pondo tulang verify the caller identity by connecting your local police station directly. Lapen jong si tibok head nalitum police station do pula dag nalitum dampen a number direct pidamigon je la so munit la son si funai ko lapen an la son sinai nang ke ther na ke hab lapen tangka na ke hang pulata alang litum madak call context la hai bangai alang litum kiun an la bangai nang cerap dun sia pan alang litum stame bori pon ekpo. Lapen puthoda ke talk pondo tulang official police communication will never request payments over the phone or online. Asi hokpet original police tumang phone calls ta me alang litum payment mate tangka la son bang hanghe bus alang litum daket kitok pon. Asi police atum le police mane unknown number mate chinne pina number ben phone call la pen ni la son police la pen la son apan lan antangka nangji pira son pulte nang litum pidun dedre lapen details nalitum lason personal details lapen kapre details san nalitum share dun dedre mate pidun de detsi kemelo nasidak ketok pon lason la report suspicion activities in Assam police immediately lasinalitum jongsi nalitum hanjong son nang kethena kha putangka nang khang ba lason son do pulatan nalitum prabjin pen Assam police afan contact ji afan nalitum bori ponigon lapen is daketok pondo stay vigilant stay safe jo lapen dotulang nalitum kuso number long si calling sima emergency jong nalitum tangka scammer tum pondet nahang det pulote nalitum kuso number long si calling mala soputa stamen ni linang than pachini pon ikpo nalitum la screen long tek pon long exi deceived by financial fraud labang ke lasono financial fraud jong si nalitum ta lason tangka nana ni senun dat pula nalitum lason number long calling on 1930 mate 1930 lason number long hombre gon lason number labang ke dak 24/7 dak helpline lo swiss action against financial frauds fansila so a number mandak alang litum pipon eglo laso number long pen nalitum call pen stame kerap chuhang pon ikmelo lasinalitum chere ikchat nang pol high scammer mate fraud pen ilikar biang long ar los tame kachin netum duta hailang mate du uta hailang lasi alang litum ta pachini nang pachini lina so videos tame semar pon eglo lapen nalitum stame than pare egon jong si ke thek the tum do pul kachin ne tum do pulo tangte son jong se phone ko lapen ilif police officer nalitum amen pada sona case do la so case pen close pul lan anatangka nalitum nang sen ignang polan anatangka nangji pada sona call pulten nalitum chingki donde dano direct a number ponda police station na long dan nalitum te boher police station long dampen hadak number bang pidam ingot police tuma fan jelalo kali pulten nalitum la so number long le call tamilo 1930 ala litum kiun an bangke nang cirab dan ikpo lasi kaciri nangji la scammer do men kenang sot lasi kacini tumang do opo stame do opo epis tame ni lina so video bang semar pang dia lo lasi pini la so video long mana ke than ponji la bang ke la ancholo lasi do mi thak me kadu kawe karbiti 2.0 youtube channel long ke la do an was tame ni len pen kardom